Mina olen David Vseviov, töötan kunstiakadeemias. Ma valdavalt õpetan kunstiajaloolasi, kes on lõpetanud vene koolid ja neil on raske. Ja me oleme nendega rääkinud ja nad on öelnud, kuivõrd oleks neil olnud lihtsam, kui nende kool oleks olnud eestikeelne, kui nad oleksid selles kultuuriruumis, kui nad varem oleksid kokku puutunud Eesti kultuuriga. Ja kokkuvõtvalt see tähendab seda, et viibides ühes kultuuriruumis oleks neil olnud veel kord kordades lihtsam. Nii et ühekeelne kool, eestikeelne kool, see on kõigepealt võimalus. Ja ma saan nendest inimestest aru, kellel on siin ja praegu raske. Aga väga sageli on raske. Kui mõelda tulevikule ja kui mõelda nendele võimalustele, mis avanevad tänu sellele, et inimesed valdavad eesti keelt, suudavad hakkama saada, nendele väikestele lastele anname neile selle võimaluse. Nad tulevad esimese klassi. Ja nad jõuavad paari aasta pärast nii kaugele, et nad ei pea enam seda mugavust või ebamugavust vabandust tundma. Nüüd see on võimalus, kui sa elad siin riigis ja valdad seda keelt, mida räägivad enamus selle riigi kodanikest, siis sa oled vaba. Sa oled vaba diskuteerima, sa oled vaba oma arvamust avaldama, sa oled võrdne võrdsete seas.